Менелім дап жүгіттер таптан астым, мен сүнген талайдың көктөт бастым. Қасым ерген жігітке ол жасалып, бір түнде сегіз қызды алып қаштым. Бұғыны мен тағылау бүркіт салған, ұйпалақта бауырынды төт көңді алған. Есіндіра елеймен қара қойтас, көзімден бір бұштау дүние жалған. Екі қарым жазып аяқ көсіл, бір қалмай іште көтіген шешіл. Сенен кетіп барамын қошаман бұл, мекенім жерім суым қайран есіл. Қатар-қатар қаланған тастарым ай, мұнарлар әп көрінген бастарым ай. Сөбіргердер есіме түскен кезде, көзімден аға берген жастарым ай. Қаблай аспас арқанының сарай белі, қуандық пен сүйінді жайдай белі. Қырқың жылқы түссе де ұлайдан бас, Ниялдың айылы дайы қарай көрдіңе.